Basa. Sa. Sa. Se. Se. Si. Si. So. So. Su. Su. Ulit. Pardasang base. Pwede nga nabuntog. Sa. Sa. Se. Si. Se ata. Ang si. Se. No naluneng. Se. Se. Sa. Sa. Se. Si. Su. Ay apo. O ata ni naluneng lang. O so. Adeyo iso kinatangkan. So. Su. Ulit. Sa. Sa. Se. Se. Si. Si. So. So. Su. Su. Ulit. Sika lang. Sa. Si. Ayun na, apo. Lalo na nga ito muna. Ati may kadwa, iso tinatangkad. Se ata, ati si. Ato, ulit. Ay, apo, Diyos ko. So, ata. Mga so. No, ang so, nakaparpardos ka. Magbasa na ang undag ka. Sa, se, si, so. Ko. Kasama na.